Thaum tus yawg hauj sam nyob rau puag pem no tos es nyiaj keeb taug taug kev tuaj ze ze muaj li ib lub kuaj tsev ntawd, ces tus yawg hauj sam no twb tso plhuav ib tug nyuj ciab ya nrov le sab puag pem no mus rau ntawm nyiaj keeb lawm. Ua li cas ya loo tuaj tib tag ntawm nyiaj keeb hauv siab ua txim mas tawg liab vog nrov nphaj no xwb, ua li ncho pa lug. Nyiaj keeb twb tsis ua li cas, nyiaj keeb ces rau siab nro nrawm nrooj nce tuaj mus rau puag saum tus yawg hauj sam lawm xwb. Ntawm no yog nyiaj keeb ntu 45 no ib tsoom mloog sawv daws, thiab phub thib tam ntawm kuv tshooj no mas yog 150,000 tawm leej os. Yog hais tias nej mloog thiab nej saib tam sim no seb puas yog ntu 45, yog tsis yog ntu 45 thiab tsis yog kuv tshooj uas 150,000 leej thib tam ntawd ces txhais tau tias tus ntawd yog tub sab nyiag coj mus tso lawm xwb, tsis yog kuv no na. Es qhia li no rau ib tsoom mloog sawv daws paub xwb. Lub caij lub nyoog sij hawm thaum uas nyiaj keeb tuaj txog ntua, thaum ntawd kiag xwb nyiaj keeb thiaj li txawm hais kiag rau tus yawg hauj sam hais tias, Ob, txiv hauj sam, yog ua li cas koj yuav mus ua kub ua tsiv tag npaum li koj? Muaj dab tsi los ua zoo sib tham ua zoo sib hais, yeej yuav tsum muaj chaw mus xwb xwb li. Tus yawg hauj sam npau taws pes vog, ces tus yawg hauj sam thiaj li txawm teb ntua rau nyiaj keeb hais tias, Tsis tham yuav hais dab tsi ntau li. Kuv tuaj ntawm no yog tuaj tua koj pov tseg xwb. Saib hnub no koj nqa koj tej txuj tej ci tuaj lawm, muaj txuj dab tsi yeej meem siv tuaj ntag. Hnub no kuv yuav tsum tua koj kom tau xwb xwb mas thiaj li tag. Yog kuv tseem tua tsis tau koj thiab, kuv yeej tsis xum nyob rau hauv lub ntiaj teb no kiag li. Thaum ntawd nyiaj keeb thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ob, txiv hauj sam, yog ua li cas kuv thiab koj wb twb tsis tau keev sib ntsib tsis tau sib paub los dua li. Leej twg yog tus ntiav koj tuaj, thiab koj thiab kuv wb ho muaj caub muaj chim qhov twg los lawm? Ua li cas saib koj xwb mas zoo yam li koj nim muaj caub muaj chim loj diam rau kuv lawm yog? Tus yawg hauj sam ntawd txawm teb ntua hais tias, Koj thiab kuv wb yeej keev muaj caub muaj chim los dua lawm. Tsis tham koj yuav paub hais tias kuv yog leej twg, tsuas yog kuv tua tau koj xwb ces kuv yeej zoo siab lawm. Thaum ntawd tus yawg hauj sam txheev tsuj tsuag nws ib zaj khawv koob, ua cas ib lub pob zeb ya loo los mus txog ntua rau ntawm tus yawg hauj sam ntawd hauv ntej. Tus yawg hauj sam ntawd muaj peev xwm muab lub pob zeb ntawd hlawv kub hnyiab liab ploog ntag, thiaj li tua tib tag lub pob zeb ntawd ncho pa lug liab ploog nrov fwj tuaj mus rau ntawm nyiaj keeb. Nyiaj keeb sawv nyob ze ze li peb dag ntawd xwb ntag. Nyiaj keeb saib zoj lub pob zeb ntawd mas ntaus muaj ceem heev li tuaj. Nyiaj keeb thiaj li nqus loo nws lub xib teg khawv koob coj nkaus nrov nphaj, ua rau lub pob zeb mas nres nrhees hauv nyiaj keeb lub xib teg. Nyiaj keeb tib ntswj xwb ua rau lub pob zeb ntawd tawg nrov nphaj yaj ntshis, ncho ib tauv pa mas dub nciab xiav lus. Tos nco xwb tus yawg hauj sam twb txheev tsuaj tsuag khawv koob, tus yawg hauj sam ntawd twb tso plhuav ob tug nyuj ciab ya loo tuaj lawm thiab. Nyiaj keeb thiaj li rho ntsab tes laug npuaj tib tag sab puag tom no lwg zawg tuaj, nrov nphaj tawg ob teg muaj muaj ceem, ua rau ob tug nyuj ciab ntawd yaj ntshis rov qab lawm. Nyiaj keeb thau loo nws ib tug nyuj ciab hauv plab tsho los txheev tsuj tsuag khawv koob, tso plhuav nyiaj keeb tus nyuj ciab ya nrov le mus rau ntawm tus yawg hauj sam. Tus yawg hauj sam tib npuaj ua nws tawg nrov nphaj thiab xwb ntag. Tus yawg hauj sam tej txuj los yeej tsis yog rau dig kiag li thiab ntag. Thaum ntawd kiag xwb tus yawg hauj sam saib zoj, nyiaj keeb tseem khov kho thiab nws yeej tseem muaj zog muaj txuj heev li, ntshe yuav tawm tsam nyuaj lawm. Tus yawg hauj sam thiaj li txheev tsuaj tsuag khawv koob taw ntshis mus rau ob lub pob zeb dub uas nyob rau ntawm nws ob sab ntawd xwb. Ua cas ob lub pob zeb dub ntawd sawv tsees tau ob tug tsov dub mas loj tsis loj, qhov muag ces liab ploog ci hob xwb ntag. Thaum ntawd nyiaj keeb saib zoj ua tsis tau lawm lauj, nyiaj keeb thiaj li txheev tsuaj tsuag khawv koob tho nkaus tau ib lub pob zeb dawb dos tib pov rau hauv xub ntiag. Nyiaj keeb tib kaug nws tus ntiv tes taw ntshua tso plhuav nws peb tee ntshav poob mus ntub kiag rau lub pob zeb. Nyiaj keeb tshuab kiag khawv koob dab tsov, hu kiag ib tug ntsuj dab tsov los mus nkag plaws rau lub pob zeb ntawd txia ntshis tau tib tug tsov nplooj suab txaij mas loj tsis loj, quaj zam zis qhov muag ntsuab xiab quaj ncoog nrog zis nkag nav sab puag nram no mus. Nyiaj keeb thiaj li nthe ib suab nrov thoib no xwb, nyiaj keeb tus tsov nplooj suab tib plhaw ya plaws mus, nrog ob tug tsov dub nyob rau sab puag pem sib mos sib tog mas muaj ceem li muaj ceem. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb nyiaj keeb thiaj li tib plhaw mus txawb ntua zaum kiag rau puag saum ib lub pob zeb siab tsawv thiab tiaj tsis tsawv. Tus yawg hauj sam zaum nyob rau lub pob zeb sab pem, ho nyiaj keeb zaum nyob rau lub pob zeb sab nrad. Ho nyob rau hauv nruab nrab ces nyiaj keeb tus tsov nplooj suab tab tom nrog tus txiv hauj sam ntawd ob tug tsov dub sib txov siav sib tog mas muaj ceem li muaj ceem. Tib pliag zoj ntawd xwb nyiaj keeb tus tsov txaij twb muab ob tug tsov dub ntawd tom tuag, ua nws tawg nrov phij phij phaj phaj txim mas tawg liab vaug ntawm nyiaj keeb tus tsov txaij qhov ncauj lawm xwb. Thaum ntawd nyiaj keeb tus tsov txaij muab ob tug tsov dub tom tuag lawm, Nyiaj Keeb tus tsov txaij thiaj li zam zis tib plhaw ya loo mus rau ntawm tus yawg hauj sam laus pem. Tus yawg hauj sam thiaj li muab kiag nws lub xib teg ntaus tib tag ib co txuj ci tuaj, nrov nphaj ua rau Nyiaj Keeb tus tsov txaij tsov nplooj suab ntawd yaj ntshis lawm thiab xwb. Thaum ntawd kiag tus yawg hauj sam thiaj li txheev tsuaj tsuaj nws cov txuj ci. Tus yawg hauj sam thau kiag tau hauv nws lub hnab los yog teb rab chais luj nkaus ob nti, ntev nkaus li ib dos no nrawb paug xwb. Nyiaj Keeb saib zoj, ub, tus yawg hauj sam no yuav siv zaj khawv koob uas yog siv riam qaum ntuj nkoog neeg tuag lawm los sav. Thaum ntawd ces Nyiaj Keeb twb txheev zoj nws zaj txuj ci uas thau lub nruas hauj sam los mus siv lawm ntag. Thaum tus yawg hauj sam txheev tsuaj tsuaj nws rab chais ntawd nkaug tib tag tuaj xwb. Thaum nws nkaug tuaj mas yog tib rab chais liab ploog ci hob tuaj, tab sis lub sij hawm thaum rab chais ntawd ya loo tuaj lawm, rab chais ntawd muaj peev xwm txiag ua phav phav pua pua tsab tuaj lawm xwb. Nyiaj Keeb them ib suab tawg nrov poog thaiv kiag Nyiaj Keeb tag nrho. Tib lub nruas hauj sam mas nraj rhuv ci hob xwb ntag. Cov riam hauj sam ntawd nkaug mas nrov nrheeb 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 rau ob sab, tsis to thiab tsis tshab mus rau sab hauv kiag li. Nyiaj Keeb txheev zoj ib zaj khawv koob tib npuaj rau nws lub nruas xwb, tawg nrov poog xav ua rau cov riam ntawd mas ya thwm phwb plhawv, poob nrov nrheeb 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 rau sab pem sab nrad, ua rau tus yawg hauj sam ntawd ntuav kiag tau ib khaws ntshav lawm ntag. Tus yawg hauj sam nyob rau sab pem saib zoj, ua cas Nyiaj Keeb tseem txawj siv zaj txuj ci nruas hauj sam li no thiab? Yog lub sij hawm thaum Nyiaj Keeb twb siv lub txuj ci nruas hauj sam lawm, yog li no tus yawg hauj sam ntawd yuav tsum siv lub txuj ci uas siv tus qws nruas hauj sam ntag, thiaj li yuav tsoo thiab ntaus tau lub nruas hauj sam ntawd tawg. Thaum ntawd kiag xwb, tus yawg hauj sam sab pem txheev tsuaj tsuag nws zaj txuj ci khawv koob, ua cas tau tib tug nruas hauj sam kub mas loj tsis loj, tsoo tib tag nrov nphoo rau Nyiaj Keeb lub nruas hauj sam, ua rau Nyiaj Keeb ntuav ntshav qhi nyob rau sab hauv lawm xwb ntag. Nyiaj Keeb tsuas tiv tau peb teg xwb ua rau Nyiaj Keeb ntshav ntswg ntws si. Thaum ntawd Nyiaj Keeb saib zoj, ub, tsis tau lauj, yog hais tias nws twb muaj tsab peev xwm siv tau tus nruas hauj sam los mus ntaus kuv lub nruas hauj sam lawm mas, yog kuv tiv thaiv li no mus txuas ntxiv xwb ces ntshe kuv yeej kawg swb. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li txheev zoj nws zaj khawv koob tib tag xwb, ua rau Nyiaj Keeb lub nruas hauj sam yaj ntshis. Thaum ntawd txawm pom lub txuj ci tus nruas qws hauj sam tib tag ya loo tuaj rau ntawm Nyiaj Keeb. Nyiaj Keeb tib plhaw nce hlo ntawd rau theem siab zog puag saud tib tag nrov nphooj rau lub pob zeb uas muaj Nyiaj Keeb zaum ntawd ua nws tawg rhe tam sim ntawd ntag ncho pa lug xwb. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li thau loo nws rab ntaj txiav tib tag ib lub pob zeb loj loj luaj nkaus ib chav tsev tu nrho. Nyiaj Keeb tib plhaw tib ncaws lub pob zeb ntawd nrov fwj tuaj mus rau ntawm tus yawg hauj sam uas nyob rau sab hauv. Tus yawg hauj sam fiav si nws tus qws nruas hauj sam tib tag nrov poog, xav ua rau lub pob zeb loj loj ntawd tawg ya tsij nquj qhov txhia chaw, xav ua nws tsw hiav ntxiag tam sim ntawd ntag. Nyiaj Keeb ya loo sab puag saum no rho nws rab ntaj tua tuaj mus mas muaj ceem tsis muaj ceem, tib tag nrov poog ua rau tus yawg hauj sam ntawd lub txuj ci tus qws nruas ntawd yaj ntshis lawm. Thaum ntawd tus yawg hauj sam ya dhau plaws rab ntaj tsuav tib teg phua, ib kab pleb mas tawg loj tsis loj, tej zaum yuav ntev thaj tsam li tsib dag diab rau puag tod ua nws tsw hiav ntxiag. Lub pob zeb uas muaj tus yawg hauj sam nyob ntawd ces muaj peev xwm phua rhe tawg rhe ua ob nplais ua nws tsw hiav ntxiag rau puag pem lawm xwb. Tus yawg hauj sam txawb ntua rau sab puag tom ntej zog, tus yawg hauj sam txheev tsuaj tsuaj khawv koob khoov ntshis xwb. Ua cas tus yawg hauj sam sab puag tod txawm sis txia ntshis tau tib tug tsov mas loj tsis loj. Thaum ntawd kiag xwb Nyiaj Keeb saib zoj, tus yawg hauj sam tod txia ua tus dab tsov lawm. Yog li no Nyiaj Keeb thiaj li txawm rov qab muab nws rab ntaj ntxig nkaus rau hauv nab khoov ntshis thiab ntag. Nyiaj Keeb twb rov txia ntshis tau tib tug tsov nplooj suab mas loj tsis loj, qhov muag ces liab ploog ntsuab xiab. Ya loo sab puag tod los mus nrog tus tsov txaij nplooj suab sab puag tod sib txov siv lawm thiab. Tib pliag zoj thaum nkawd ua dab tsov los mus sib tog li ntawd los tsis muaj tus yeej tus swb li thiab. Tawg nrov pig pig poog poog ua rau nkawd ob leeg ya thawv plhawv txawb ntua rau ob sab, nkawd ob leeg ces sib nrawg nroos xwb. Lub sij hawm thaum Nyiaj Keeb nplawm rau tus tsov hauj sam ntawd ya loo mus rau puag tod tawg nrov poog, txia ntshis rov qab los yog tus yawg hauj sam lub cev. Pom tus yawg hauj sam ntawd txheev tsuaj tsuaj khawv koob tib pov xyov ib yam dab tsi paub nrov pauj rau ntawm hauv ntej xwb ua cas sawv tsees tib tug nyav koov phav mas loj tsis loj, nqa tib tug qws sawv tsees siab tsis siab siab txij nkaus li ib lub npov roob, tsuas paub hais tias tsa hlo nws tus qws nplawm tuaj. Nyiaj Keeb uas yog tus tsov Nyiaj Keeb ntawd saib zoj, ub, tsis tau lauj. Tus tsov Nyiaj Keeb thiaj li tib plhaw nce hlo rau puag saum lub roob tsua. Tus nyav koom phav ntawd muaj peev xwm nplawm tib tag nrho phij phij phooj phooj tsis raug rau tus tsov, raug rau lub roob tsua ntawd mas ua rau lub roob tsua ntawd mas nphau tag tiaj tus tag li lawm ntag. Thaum ntawd tus tsov Nyiaj Keeb ya loo tuaj, tus nyav koom phav ntawd nplawm tib teg nrov phooj, ua rau Nyiaj Keeb ya loo mus tshwm nrov poog rau lub tsua sab tid, ua li ncho pa lug pob zeb mas tsuas paub hais tias nphau nphwv pob cuaj tsi los mus rau hauv qab tsua xwb. Tib pliag zoj ntawd xwb tus nyav koom phav ntsuj av mas nrov pig pig poog poog nkag nav mus rau lub tsua sab puag tid, ua cas pob zeb txawm siv tawg txawm pes txuas hauv lub qab tsua hauv tuaj. Tej lub pob zeb luaj nkaus tej lub phawv mas ya nrov fij fij fwj fwj tuaj xwb. Tus nyav koom phav ntawd rho nws tus kub los mus cuj thiab nplawm mas nrov phij phij phooj phooj. Muaj tej lub pob zeb ya loo tuaj raug tib teg nrov phij phooj tus nyav koom phav hauv siab, ua rau nws mas thauj qab pes ncho. Tiam sis mas nws yeej tseem nres khov kho, yeej tsis ntog yeej tsis ua li cas hlo li thiab ntag. Ua cas tshwm plaws Nyiaj Keeb lub cev twb zaum ntua rau saum ib lub pob zeb. Nyiaj Keeb twb muab nws sab tes coj los mus sib puab hawm kiag rau hauv nruab nrab no qi kiag nws lub qhov muag txheev kiag nws zaj txuj ci hauj sam lawm ntag. Thaum ntawd tus nyav koom phav thiaj li tib plhaw ya loo sab puag tim no txawb ntua nrov poog ntawm Nyiaj Keeb hauv ntej, tsa hlo nws tus kub nplawm tib tag saud tuaj. Nyiaj Keeb sim nws lub xib teg tib tag tawv ntshis li no xwb, pom tib sab tes hauj sam kub nrov phooj ua rau tus nyav koom phav ntawd pov rheev nrov lam rau puag tom tiaj. Thaum ntawd Nyiaj Keeb txheev zog nws zaj khawv koob tsa hlo nws lub xib teg rau saum ntuj, npuaj saud tuaj mas muaj ceem tsis muaj ceem. Tus nyav koom phav saib zoj rau puag saud ua cas tib lub xib teg hluav taws hauj sam nrov fwj puag saud los mas kub tsis kub. Tus nyav koom phav ntawd nqa loo nws rab qws thaiv nkaus cuj nkaus no, npuaj tib tag xa ua rau tus nyav koom phav ntawd mas zom plaub ntais rau hauv av qawj qeeg txij tsu tsev lawm xwb ntag. Ua av mas tawg ya tsij nqug, ua rau tus nyav koom phav tawg nrov nphaj yaj ntshis mus lawm. Xa ua rau tus yawg hauj sam nyob rau sab puag tid li plaub tsib lub quaj tsev deb rau sab puag tim ub tid, ua nws ntuav ntshav qhi nrov lam rau puag tom tiaj, puag tom lub qab tsua tod ua nws ncho pa lug lawm xwb ntag. Lub sij hawm caij nyoog ntawd kiag xwb tus yawg hauj sam ntawd twb ntshai lawm. Yog li no tus yawg hauj sam ntawd thiaj li muab kiag hauv kev khiav no. Tab sis mas lub sij hawm thaum tus yawg hauj sam nyuam qhuav khiav kiag muaj li plaub tsib ruam rau tom hauv ntej xwb, pom tib sab tes hauj sam mas loj tsis loj twb puav kiag tau tod los lawm. Tus yawg hauj sam thiaj li thim kiag khiav kiag rau sab nrad ib sab tes cuj nkaus sab nrad, khiav kiag rau sab pem ib sab tes cuj kiag sab pem, muaj plaub sab teg nyob rau plaub ceg kaum, maj mam zuaj zuj zus los mus thiaj li ntsiab nkaus tau tus yawg hauj sam rau hauv lub xib teg. Pom tib sab tes hauj sam mas daj rhuv yog tib sab tes hauj sam kub, tuav rawv nyem ruaj ruaj tus yawg hauj sam lawm xwb ntag. Thaum no tus yawg hauj sam thiaj li hais kiag rau Nyiaj Keeb hais tias, Ub, xav tsis txog hais tias koj yog tib nyuag ntsej muag Hmoob laus xwb, koj yuav txawj tej txuj hauj sam li no thiab, es yog leej twg qhia rau koj thiab koj mus kawm qhov twg los? Thaum ntawd Nyiaj Keeb twb siv nws sab tes hauj sam ntawd nqa loo tus yawg hauj sam ntawd los txoj ntua ze ze rau ntawm Nyiaj Keeb lawm. Nyiaj Keeb thiaj li mam qhia hais tias, Koj paub kuv tsawg xwb, kuv tus ntawm no loj hlob tawm los ntawm tsev hauj sam, txuj ci hauj sam 100 yam tsav kuv yeej txawj tag. Koj twb pam xeeb yog ib tug txiv hauj sam diam, ua li cas koj txuj ci nyob nyuaj li koj thiab xwb? Zaum no koj ces kawg tuag lauj, sim qhia los rau kuv saib koj yog leej twg tiag. Thaum ntawd sab xib teg hauj sam ntawd ces nyem zuj zus nyem zuj zus lawm xwb ntag. Thaum no tus yawg hauj sam ntawd mas tsuas paub hais tias quaj qw nrov tsis nrov, ua cas pom tus yawg hauj sam ntawd muaj ob lub taub hau, ib lub yuav khiav tawm tab sis mas tawm tsis tau ntawm lub cev hauj sam ntawd mus li lawm. Thaum ntawd Nyiaj Keeb mam li ua tib zoo saib no, tus yawg ntawd txawm yog tus yawg Txuj Loos xwb. Nyiaj Keeb paub kiag hais tias yog tus yawg Txuj Loos lawm. Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais kiag hais tias, Koj tus ntsej muag ntawm ko koj twb tuag lawm, koj tseem muaj tsab peev xwm los mus nkag thiab tswj lwm tus lub cev thiab. Koj yog ib tug neeg uas qias neeg dhau li lawm. Hnub no kuv yuav tsis cia kom koj tus ntsuj plig ko tau kev mus thawj thiab kiag li ntag. Kuv yuav muab koj tua kom koj tus ntsuj plig ko rov tuag zaum ob, kom koj tsis txhob tau kev mus thawj thiab tsis txhob tau kev mus ua neej. Ua dab los ua tsis tsheej, ua neej los ua tsis tsheej, kom koj cia li ciaj ib tauv huab tauv cua ya ncig ntuj kom koj kho siab tshaj plaws, yuav ciaj los ciaj tsis tau, yuav tuag los tuag tsis tau li lawm xwb seb. Thaum ntawd Nyiaj Keeb txheev tsuaj tsuaj khawv koob tua tib teg ib tug muv tooj ya loo ntsia nkaus rau ntawm tus yawg hauj sam ntawd lub hauv siab ua nws tshab plaws, pom lub xib teg ntawd tib zuaj xwb, thiaj li ua rau tus yawg hauj sam ntawd lub cev tawg nrov nphaj tam sim ntawd. Lub cev hauj sam ntawd zooj nyoos tso plhuav poob nrov poog rau hauv av, pom lub xib teg hauj sam ntawd yaj ntshis mus lawm. Tus ntsuj dab uas nyob rau hauv tus yawg hauj sam lub cev thiaj li tau tuag nrog tus yawg hauj sam. Lub sij hawm ntawd kiag xwb Nyiaj Keeb txheev tsuaj tsuaj khawv koob ntaus thiab tua tib tag nrov poog rau lub cev hauj sam ntawd, ua rau lub cev hauj sam ntawd mas kub hnyiab ua hluav tag. Tus ntsuj dab uas yog tus yawg Txuj Loos no lub cev dab ntawd los raug kub hnyiab ua hluav tag li lawm ntag. Thaum Nyiaj Keeb twb muab tus yawg hauj sam no tua tuag lawm, yog li no Nyiaj Keeb thiaj li mam muab hau kev rov qab los mus. Nyiaj Keeb los mus txog ntua rau puag nram lub ntug pas dej nram no xwb, ua cas txawm sis pom muaj ob tug hluas yog cov nrab neeg, hnub nyoog thaj tsam li 28 mus rau 30 lub xyoo ntawd, txawm sis nyob rau puag tim tos Nyiaj Keeb lawm. Nyiaj Keeb thiaj li nrawm nrooj los mus txog ntua rau ntawd, ua saib zoj, ob tug tub hluas ntawd ces txawm yog ob tug tub hluas uas niaj hmo los mus npau suav rau Nyiaj Keeb ntawd ntag. Ua ciav txawm pom nkawd tuav ib leeg ib yam dab tsi rau ntawm nkawd sab tes. Thaum Nyiaj Keeb los txog ntua mam li saib no ua ciav nkawd tuav ib leeg ib lub pob zeb. Tus hnav cev khaub ncaws dub ces tuav lub pob zeb dub, tus hnav cev khaub ncaws dawb ces tuav lub pob zeb dawb. Thaum ntawd nkawd thiaj li txawm hais rau Nyiaj Keeb hais tias, Ub, txiv hlob, ua koj tsaug ntau na. Qhov zaum no koj tuaj pab rhuav tshem tau tus neeg phem ntawm no lawm, thiaj li ua rau wb ob leeg no nyob tau kaj siab lug, yuav tawm mus nrhiav noj nrhiav haus qhov twg los tsis muaj qhov ntshai lawm lauj. Yog li no wb zoo siab heev li, wb thiaj li muab wb ob qhov khoom plig ntawm no rau koj khaws cia, thiaj li yog ob lub pov khoom uas tiv thaiv koj na txiv hlob. Thaum ntawd nkawd txawm cev nkawd ob lub pob zeb me me quav luaj nkaus li taub teg no, tab sis kheej kheej zoo nkauj cev mus rau Nyiaj Keeb. Yog li no Nyiaj Keeb thiaj li txawm tau txais ob lub pob zeb ntawd coj los mus ntsaws rau hauv plab tsho. Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais rau ob tug tub ntawd hais tias, Ub, ob yawg hluas na, peb sawv daws los mus nyob ua kwv ua tij no ces peb sawv daws yuav tsum tau sib pab na. Mas yog li no qhia rau neb hais tias kuv cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau puag tim zos tid, lawv yog ib co uas tsis paub tab tsis paub dab tsi li xwb. Yog lawv ho tuaj ua dab tsi rau neb tsis nyiam no ces neb los qhia rau kuv, kuv mam li hais rau lawv xwb na. Neb tsis txhob los mus ua phem rau lawv kiag li. Mas yog li no peb sawv daws thiaj li tau nyob ua kwv ua tij thiab nyob tau ua ke na mog. Yog li no ob tug tub hluas ntawd txawm teb hais tias, Ua li ntawd los mas txiv hlob. Lawv txawm sib tham nkhaws nkhuav li ntawd ob peb los xwb ces nyias kuj txawm mus nyias. Pom ob tug tub hluas ntawd nqis plhuav rau puag nram lub pas dej ua cas txawm cia li txia ntshis los tau ob tug nab luaj nkaus ncaj npab no, ib tug mas dub nciab ib tug ces dawb paug xwb, txawm cia li ua ua luam dej mus ploj rau puag tim plawv dej lawm. Nyiaj Keeb kuj tsis quav ntsej vim Nyiaj Keeb yeej paub hais tias ob tug tub hluas no ces yog ob tug nraug zaj xwb. Nyiaj Keeb thiaj li muab hauv kev rov qab loo los mus txog ntua rau puag pem zos, ces twb yog yav tav su dua npaum thaj tsam li 2 moos mus rau 3 moos ntawd lawm. Thaum Nyiaj Keeb muab tus yawg hauj sam tua tuag lawm lub ntuj mam li rov kaj tuaj. Lub sij hawm thaum Nyiaj Keeb nrog tus yawg hauj sam sib tawm tsam, mas lub ntuj yeej ntxhoo ntxhoo tsau tsau, nag tshauv yeej los kom sim ntag no na. Yog li lub caij nyoog sij hawm thaum Nyiaj Keeb los txog ntua tsev, ua ciav txawm pom muaj ib tug niam phauj tab tom nrog Nyiaj Keeb tus poj niam tham nyob rau tod. Tub Txauv Kim txawm nrawm nrooj los txog ntua rau ntawm lub rooj vag los mus tos nws txiv Nyiaj Keeb. Tub Txauv Kim thiaj li hais rau Nyiaj Keeb hais tias, Txiv, muaj ib tug niam phauj tod, nws hais tias nws xav tuaj ntsib koj no. Thaum ntawd Nyiaj Keeb txawm teb ntua rau Tub Txauv Kim hais tias, Ub, muaj li ntawd thiab los me tub, yog li ntawd mus wb sim npus seb nws hais dab tsi. Nyiaj Keeb nkawd thiaj li los txog ntua rau ntawm lub qhov rooj ntawd. Nyiaj Keeb thiaj li hu hais tias, Ub, tus niam phauj, koj tuaj sav? Tus niam phauj ntawd thiaj li txawm sawv tsees, ces tus niam phauj ntawd thiaj li txawm tau los mus thov Nyiaj Keeb. Ces nws txawm tau hais rau Nyiaj Keeb hais tias, Ub, dab laug as, twb yog hais tias kuv tus me tub mob mob kawg nkaus li, nws tsis txawj zoo li. Niaj hnub ces ib hnub nkees zuj zus ib hnub nkees zuj zus li lawm xwb. Yog li no peb twb ua neeb ua yaig kho tag los tsis zoo li. Peb ces ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo tsis pom qab yuav mus thov leej twg tuaj ua neeb kho li lawm. Tsuas yog tshuav koj tib leeg lawm xwb, es thov koj ua dab laug thiab es thov koj ho mus pab kuv thiab lauj. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li txawm teb ntua hais tias, Txhob txhawj niam phauj, koj twb pam xeeb tuaj thov txog kuv lawm, kuv yeej tsum mus pab koj xwb. Tiam sis kuv nyuam qhuav muaj hauj lwm los sab sab li thiab, cia noj su tag tso, yuav tsaus ntuj es wb mam li mus nawb. Thaum ntawd kiag xwb ces Nyiaj Keeb txawm los mus txog tsev. Nyiaj Keeb tus poj niam txawm ua su tsuaj tsuag rau lawv sawv daws noj tag. Nyiaj Keeb thiaj li tau nrog tus niam phauj ntawd mus rau puag sab nraum lawv lub zos uas mus li 3 xuab moos kev ntawd. Thaum Nyiaj Keeb nrog tus niam phauj ntawd mus txog ntua rau hauv lawv lub zos, Ces twb tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag npaim thaj tsam li rau xya moo, uas cov niam txiv laj mej pej xeem tab tom los teb zos pes zaws lawm ntag. Lub sij hawm ntawd kiag Nyiaj Keeb mus txog saib zoj rau tus niam phauj ntawd tus tub, hnub nyoog thaj tsam 28 lub xyoo, pw nrom cees rau saum lub txaj xwb, ntsaj huj hwm yuav tuag los tsis tuag, yuav ciaj los tsis ciaj, thiab mob tau tsim txom kawg nkaus li. Vim nyob rau ntawm nws cov ntiv tes ntiv taw ces pib lwj pib qhuav zuj zus tuaj xwb, yog ib qho mob tau tsim txom neeg kawg nkaus li ntag. Thaum Nyiaj Keeb mus saib zoj tag nrho li ntawd xwb, Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais kiag rau tus niam phauj thiab tus yij laug ntawd hais tias, Ub, phauj thiab yij laug na, raws li kuv saib neb tus me tub no mas nws muaj txoj kev npam kev khaum loj heev li. Ua li neb tus me tub no puas tau mus ua txoj kev npam kev khaum loj qhov twg? Ua li cas nws txuj kum yuav mus mob zoo li no? Mob li no ces txawm yog mob kev npam kev khaum ntag na. Lub sij hawm ntawd tus niam phauj ces nws kuj tsis kam qhia, nws kuj txawm teb rau Nyiaj Keeb hais tias, Ab dab laug, wb tus me tub no kuj tsis ua li cas thiab na, nws kuj yog ib tug neeg txim txiaj thiab xwb, tsis paub hais tias xyov yog ua li cas nws thiaj li muaj mob li no lauj. Ua cas tus yij laug txawm teb ntua hais tias, Koj niam, ua cas koj tseem yuav dag dab laug thiab na los? Kav tsij qhia lub ntsiab kiag rau xwb ntag. Wb tus me nyuam twb tshuav siav li no lawm xwb koj tseem dag thiab ces wb tus me nyuam yeej kawg tuag, nws yeej tsis zoo li ntag na. Thaum ntawd kiag xwb, Nyiaj Keeb thiaj li hais kiag hais tias, Phauj thiab yij laug na, muaj dab tsi neb yeej meem qhia kiag lub ntsiab, qhia kiag qhov tseeb los rau kuv ntag. Yam kuv pab tau mas kuv thiaj li yuav pab rau neb na. Yog neb tsis qhia lub ntsiab tsis qhia qhov tseeb rau kuv, kuv los ntshe yuav tsis pom qab yuav pab neb thiab. Thaum ntawd tus yij laug thiaj li txawm hais kiag ua tib tug ntsej muag ntshoo ntsho, txawm hais rau Nyiaj Keeb hais tias, Ub, dab laug lauj, tiag tiag yeej tsis xav hais kiag li, vim hais lawm ces yuav txaj muag, lub koob lub npe los ntshe yuav puas thiab. Qhov wb tus me tub mob phem phem li no ces twb yog tias wb tus me tub no mas nws ua ua tub sab tub nyiag, muab luag tug los ua nws tug, muab luag li los ua nws li, mas ntshe yeej yuav tsum yog qhov no lawm xwb xwb ntag, vim nws txoj kev tub sab tub nyiag li no xwb, nws thiaj li tau mob li no lawm. Thaum ntawd Nyiaj Keeb mloog tag nrho, Nyiaj Keeb txawm teb ntua hais tias, Yog lawm lauj, qhov nej tus me tub mob no mas yuav tsum yog nws txoj kev tub sab tub nyiag ntawd lawm ntag. Nws mus nyiag luag li los ua nws li, nyiag luag tug los ua nws tug, tej nyiaj tej txiaj tej khoom siv uas nws noj tag no thiaj li ua ib txoj kev npam kev khaum rau nws tus kheej ntag, mas nws tus kheej thiaj li tau mob txoj kev npam kev khaum tsim txom npaum li no. Luag txhom luag ntes tsis tau nws, luag tua tsis tau nws, tiam sis luag hlawv xyab hlawv ntawv quaj qaws thov lub ntuj. Yog li no lub ntuj thiaj li yog tus uas rau txim rau nws, kom nws ob sab tes no tau mus muab luag li los mus noj, ob sab tes no tau mus taum luag li lawm, mas kom ob sab tes no pib lwj ua ntej ntag kom tsim txom nws tshaj plaws ntag. Yog li no txoj kev tub sab tub nyiag no, txoj kev npam kev khaum thiaj li xub xub pib lwj ntawm nws ob sab tes tuaj ua ntej. Tsis paub hais tias xyov kuv mus pab puas yuav tau lawm na, tab sis li cas los neb ua niam ua txiv tsis txhob txhawj, cia kuv mus li pab kom kawg kuv lub tswv yim saib zoo li cas lawm xwb lauj. Thaum ntawd kiag xwb lawv thiaj li teeb thaj tsuaj tsuaj rau Nyiaj Keeb nce hlo thaj ua neeb, nyob rau lub sij hawm npaim thaj tsam li 8 moo tsaus ntuj ntawd ntag. Tab tom yog zoo zoo lub sij hawm uas yuav mus rau hauv sab tub tuag teb ntawd. Thaum Nyiaj Keeb ua neeb mus txog ntua rau hauv sab tub tuag teb, mas pom pa xyab pa ntawv mas ncho oov niab rau pog tim tiaj lawm xwb. Nyiaj Keeb raws qab mus txog ntua rau ntawm ib lub zos muaj ib lub tsev loj tsawv, tib neeg tuaj coob tsis coob nyob rau hauv lawm xwb. Nyiaj Keeb thiaj li nrawm nrooj nkag plaws mus rau hauv lub tsev hauv. Thaum tus tswv zos pom dheev Nyiaj Keeb tuaj txog ntua, tus tswv zos thiaj li txawm tsa ncauj hais kiag rau Nyiaj Keeb hais tias, Ob, tus kwv hluas, peb tos koj lawm xwb. Zoo kawg nkaus li qhov koj tuaj lawm, zaum no ces peb yuav txiav txim txoj plaub ntug ntawm no kom sai li sai tau ntag. Qhov peb tos koj tuaj li no mas peb xav kom koj tuaj pom hais tias tus neeg muaj lub txim txhaum tsim nyog yuav tau txais lub txim zoo li cas no na. Lawv thiaj li rub rhe Nyiaj Keeb nws mus zaum ntua rau puag pem lub roob. Nyiaj Keeb saib zoj ua ciav pom dheev muaj peb plaub tug txiv tsev, lawv nqa rawv ib rab riam mas twb ntshis rau tus tub ntawd lub caj dab thiab twb ntshis rau lub nraub qaum xwb ntag. Pom tus tub ntawd ob sab tes mas raug lawv muab ntaus mas ntsoog tag to ntshav mas liab pes vog lawm xwb. Tus tub ntawd ces quaj quaj paus muag nti. Thaum ntawd kiag xwb, Nyiaj Keeb thiaj li txawm tsa ncauj nug rau tus tswv zos ntawd hais tias, Ob, tswv zos, Yog teeb meem muaj li cas twb yog koj sim piav qhia rau kuv mloog seb, tus tub no ho ua txhaum dab tsi, ua li cas cov txiv tsev no ho yuav twb ntaj twb riam rau nws tej caj dab ncaj npab tes taw nraub qaum huv tib si, thiab nej ho yuav muab nws ntaus sab tag npaum li no? Tus tswv zos ntawd txawm teb ntua hais tias, Yog hais tias koj xav paub, kuv mam li tso ib tug tswv cuab ntawd piav qhia rau koj mloog nawb. Muaj ib tug yawg ntawd thiaj li txawm los hais kiag hais tias, Tus nyuag ntsej muag ntawm no yog ib tug ntsej muag tub sab tub nyiag nkaus xwb. Nws niaj hnub tuaj tub sab tub nyiag kuv tej qaib tej npua, tub sab nyiag kuv tej nyiaj tej txiag. Kuv muab tsis tau nws tes, kuv txhom tsis tau nws coj los mus teem txim. Yog li no txawm kuv tuag lawm los kuv thiaj li nco qab ntsoov yuav los mus nyob rau hauv tub tuaj teb nyob rau hauv dab teb no tos nws ntag. Yuav los mus cab kom tau nws coj los mus teem txim xwb xwb mas thiaj li tag. Vim muaj lub ntuj thiab daim av ua tus pom ua tus pov thawj rau kuv lawm, kuv thiaj li mus txhom thiab mus cab tau nws los teem txim nyob rau lub sij hawm no ntag. Qhov peb tos koj tuaj no ces peb tos koj tuaj kom koj pom, koj thiaj li paub mus qhia rau cov neeg nyob rau saum yaj uas lawv tseem muaj txoj sia nyob kom lawv xyaum ib tug neeg zoo no ntag. Thaum ntawd kiag xwb tus tswv zos thiaj li hais kiag rau Nyiaj Keeb hais tias, Ua li koj puas tseem yuav tshuav dab tsi yuav hais ntxiv lawm thiab? Tag nrho cov kwv tij no puav leej yog cov uas tus tub no mus tub sab los nkaus xwb. Seb koj xav li cas lawm xwb lauj, koj pam xeeb yog ib tug tswv zej tswv zos, yog ib tug tu plaub tu ntug nyob rau saum yaj thiab. Koj tuaj txog rau hauv peb tub tuag teb no lawm, seb koj yuav txiav txim li cas thiab lauj? Nyiaj Keeb ntsia ntsia tag, Nyiaj Keeb txawm teb hais tias, Kuv ces saib nej lawm xwb, nej txiav txim li cas ces kuv yuav li ntawd. Ib tug neeg tub sab tub nyiag lawm ces kuv los yeej tsis xav yuav pab li lawm thiab nawb. Vim nws muab luag tug los ua nws tug, muab luag li los ua nws li. Luag twb khwv khwv sab npaum li cas, luag lub sij hawm poob ntau npaum li twg lawm, luag lub dag lub zog mas tsuas paub hais tias tag lawm zuj zus. Tiam sis koj npav mus muab luag li los mus ua koj li, npav noj dawb dawb rog rog yam tsis tau nqi peev dab tsi ua kiag li. Yog li no tsim nyog rau lub txim lawm, nej rau txim li cas ces kuv yuav li ntawd lawm xwb. Thaum Nyiaj Keeb teb ntua li ntawd mus rau tus tswv zos no, tus tswv zos ntawd thiaj li hais kiag hais tias, Cov hluas, yog li ntawd ces cab tus neeg txim ntawm ko coj mus khi rau puag nram rwg seb. Thaum ntawd lawv thiaj li cab kiag tus tub ntawd uas muaj hnub nyoog thaj tsam li 28 29 lub xyoo ntawd ntag, coj mus khi kiag rau puag nram ib tug rwg ntoo nyob rau puag nram tiaj. Thaum ntawd lawv rauv kiag tau ib cub tawg cig ntsa thuav nyob rau ntawm ib sab. Cub tawg ntawd txhiab tuaj ntaiv rau tus tub hluas ntawd mas mob tsis mob kub tsis kub. Tus tub hluas ntawd ces tsa hlo suab quaj ib zaj ib zaj thov kev pab los xwb, thov kom Nyiaj Keeb pab los thaum ntawd Nyiaj Keeb yeej pab tsis tau li lawm. Txawm pom plaub tsib tug txiv tsev uas lawv chim chim siab ntawd, lawv txawm cia li thau kiag tau ib co muv uas yog ib co chaw lav ntse ntse ntev nkaus li ib txhais npab no, tsij kiag rau hauv lub qhov cub tag nrho, nqa loo los mus txog ntua rau ntawm tus tub ntawd, maj mam tsij thiab nkaug ntawm tus tub ntawd lub hauv siab ntawd rau hauv mas nrov txhij txhej xwb, ua rau tus tub ntawd mas tsim txom siab ntsws tshaj plaws li lauj. Yuav ciaj los tsis ciaj, yuav tuag los tsis tuag, muab tej nplaig hlau loj loj luaj nkaus li ib xib no coj mus hlawv rau hauv lub qhov cub kub kub liab ploog, coj los mus ntsws rau tus tub ntawd tej hauv siab, ntsws rau tej ntsej muag khi tag, ntsws rau tej nraub qaum, ntsws ncej puab, ntsws rau tej chaw mos li thiab ntag, ua rau sawv hlwv tag. Cov txiv tsev ntawd thiaj li txawm hais kiag rau tus yawg hluas no hais tias, Koj tus ntsej muag tub sab tub nyiag ntawm koj, koj paub thiab koj pom lawm los pom hais tias txoj kev tub sab tub nyiag zoo li cas? Koj txhob xav hais tias koj khiav dim saum yaj ceeb nyob rau hauv nruab yeeb koj yuav khiav dim no na. Peb txhua leej txhua tus yeej nkag los mus tib lub qhov nkaus xwb, txhua leej txhua tus yeej yuav tsum los mus sib ntsib. Peb yuav cim ntsoov thiab nco ntsoov koj lub ntsej muag cia, peb mam li rau txim rau koj tom qab los yeej tsis lig. Thaum no lawv txawm tsim txom tus tub hluas ntawd muab ntsw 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 ntaus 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 ncaws ncaws ncaws, ua rau tus tub hluas ntawd ntshav ncauj ntshav ntswg mas ntws si tshuav siav lawm xwb. Ib ce lwj puas ntsoog tag, lawv muab cov ntiv tes mas tsoo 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 ntiv tes tawg tag zuav tag. Tus tub hluas ntawd ib ce ntsoog tag los nws txoj sia yeej tsis tu li ntag, tsim txom tiag tiag li. Lub sij hawm ntawd hnov dheev tus tswv zos hais kiag hais tias, Tsuaj tsuaj cov hluas, nej cia li mus nqa yias roj coj los mus teeb rau hauv lub qhov cub no tam sim no seb, peb yuav muab nyuag neeg ntawm no coj mus nthees roj seb. Thaum ntawd kiag xwb muaj plaub tug hluas thiaj li mus nqa tau tib lub yias thawj tsheb, yog tib yias roj mas loj tsis loj coj los teeb kiag rau hauv lub qhov cub, cuam taws nthwv rau tib pliag zoj xwb yias roj ntawd mas kub tsis kub, npau ruj ras hauv tuaj ua rau cov roj mas tu yeem lawm xwb ntag. Nyob rau saum cov nplaim roj mas tsuas paub hais tias muaj ib co nplaim cua mas tsuas paub hais tias kub tsis kub. Thaum ntawd kiag xwb, tub nyuag yawg hluas ntawd tseem tsis tau tuaj thiab tus yawg tub sab ntawd, lawv thiaj li nqa loo tus yawg tub sab ntawd lub cev uas tseem ua nruj nriaj ntawd tib pov mus rau hauv lub yias roj, npau duj dag nrov npig phij npaj npaj ua nqaij mas tawg cuj tsi tawg paj paug. Thaum lub cev tawg paj paug lawm los ua cas zoo yam li ntawm nws lub hauv siab ntawd lub plawv tseem rhia rhia thiab. Tib pliag zoj li 3 nas this ntawd, ces thiaj li mam tawg paj paug tag nrho, zoo yam li nws txoj sia mam li tu lawm xwb. Thaum nws tawg paj paug tag nrho li ntawd lawm ces thiaj li muab thau kiag tau los tsuav tsuaj tsuaj, thiaj li muab coj mus pub qaib pub npua tag lawm xwb. Yog li no lub sij hawm ntawd kiag tus tswv zos thiaj li txawm hais rau Nyiaj Keeb hais tias, tus kwv hluas, zaum no koj tuaj pom hais tias peb txoj kev teem txim rau ib tug neeg uas muaj lub txim txhaum zoo li cas lawm. Hauv tub tuag teb no ces peb txoj kev teem txim zoo li no ntag. Yog tus neeg uas muaj lub txim txhaum loj lawm, yuav tsum muab nws ua kom tuag tsim txom tshaj plaws. Mas koj rov mus txog rau saum yaj ceeb mus hais rau koj cov neeg na, kom sawv daws yeej meem xyaum ua neeg zoo ua neeg txim txiaj, tsis txhob huab noj huab haus, tsis txhob muab luag li los ua yus tug, mas lwm hnub tuag los mus txog rau hauv tub tuag teb no, thiaj li yuav tau kev mus thawj thiab thiaj li yuav tsis tau raug lub txim zoo li no na. Nyiaj Keeb txawm teb ntua hais tias, ua li ntawd los, ib tug neeg muaj lub txim txhaum lawm kuv los yuav pab tsis tau lawm thiab. Yog kuv pab ces ntshe kuv yuav tau raug lub txim ib yam li nws thiab ntag. Yog li no kuv twb pom tag lawm, kuv rov mus txog rau yaj ceeb teb, kuv mam li mus qhia rau kuv cov neeg kom lawv xyaum ua neeg zoo lauj. Thaum Nyiaj Keeb hais li ntawd tag ces Nyiaj Keeb thiaj li tau muab hauv kev rov los mus rau saum yaj ceeb lawm. Yog li no qhia rau ib tsoom mloog sawv daws paub hais tias, nyob li ntawm ib tug neeg muaj lub txim txhaum uas yog nws khwv lub tswv yim phem ua rau lwm leej lwm tus, mas txawm nyob rau sab saum yaj no luag ntes tsis tau koj, luag tua tsis tau koj los, txog rau hauv tub tuag teb yeeb ceeb teb koj yeej khiav tsis dim. Koj yeej yuav tsum raug lub txim xwb mas thiaj li tag, thiab koj tus mob tus ntsaj los yuav mob tau tsim txom heev li, uas luag hu hais tias yog mob kev npam kev khaum no. Mas qhov zoo tshaj plaws peb yuav tsum xyaum ua ib tug neeg zoo xwb, tsis txhob mus xyaum ua ib tug neeg phem es yuav muab luag li los ua yus li na. Mas peb thiaj yuav tsis ntsib qhov teeb meem zoo yam li qhov kuv tham ntawm no ntag. Nws yuav yog ib qho uas ua rau koj tsim txom. Lub sij hawm ntawd ces koj thov kom leej twg pab los ntshe nws yuav pab tsis tau koj li lawm. Kawg hais tias nyob li ntawm Nyiaj Keeb kiag nws twb yog ib tug cawm seej los nws twb tsis muaj tsab peev xwm yuav pab tau tus tub ntawm no lawm thiab. Piv txwv yooj yooj yim li saum yaj ceeb no ib tug neeg uas twb muaj lub txim txhaum lawm, es yus yuav ua li cas yuav pab tau nws lawm? Vim nws lub txim twb yog lub txim tuag, yog lub txim uas raug nyob nkuaj lawm. Koj tseem mus pab thiab ces koj yog tus uas yuav nyob lub nkuaj ntawd ntag. Yog li no Nyiaj Keeb thiaj li txiav txim siab hais tias kav liam puas chawj, yog nws twb muaj lub txim txhaum loj tag npaum li no lawm ces cia kav liam puas chawj ywj lawv siab, lawv yuav rau txim yuav tua yuav ua li cas lawv ywj siab lawm xwb ntag. Yog li no Nyiaj Keeb tsuas yog nyob ib cag ntsia xwb, Nyiaj Keeb thiaj li pab tsis tau thiab hais tsis tau lawv li lawm. Vim tus no tsis yog ua rau tib tug xwb, tus hluas no mas ua rau coob leej ntau tug. Yog li no ua rau Nyiaj Keeb kawg kev tsis pom qab yuav pab. Lub caij lub nyoog sij hawm ntawd ces Nyiaj Keeb thiaj li tau muab hauv kev los mus rau saum yaj lawm xwb. Lub sij hawm caij nyoog thaum Nyiaj Keeb nqis neeb los txog ces twb yog yav thaum ib tag hmo dua ntawd lawm. Nyiaj Keeb nqis neeb los txog ces tus niam phauj thiab tus yawg laus nkawd thiaj li txawm nug rau Nyiaj Keeb hais tias, Ub, dab laug, zaum no koj ua neeb mus kho wb tus me tub ne zoo li cas xwb, koj pab puas yuav tau thiab? Nyiaj Keeb co co taub hau xwb xyuas ib suab tag, Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais rau tus niam phauj thiab tus yawg laus hais tias, Ub, zaum no kuv mus mas nyuaj heev li na. Koj tus tub no, nws tsis yog mus ua rau ib tug xwb, nws ua rau coob leej ntau tus. Mas yog li no luag yeej tsis zoo siab li na, cov nyob rau saum yaj no los luag yeej hlawv xyab hlawv ntawv. Kuv mus txog rau hauv tub tuaj teb mas pa xyab pa ntawv mas puv roob puv hav. Cov uas lawv twb tuag mus rau hauv tub tuaj teb lawm los lawv yeej tsis tso tseg. Lawv yeej tuaj txhij vog, yeej tuaj muab lub txim nog rau neb tus tub no ev nkaus xwb. Mas neb tus tub tau raug luag coj mus nthees roj, coj mus pub qaib pub npua tag lawm. Nws tus ntsuj tus plig twb tsis tau kev mus thawj thiab li lawm na. Sab saum yaj ceeb no tsuas tshuav nws lub cev lawm xwb, nws yuav nyob tsis ntev, yuav tsis dhau peb hnub tom ntej no, ces nws yeej yuav xiam lawm. Neb ua niam ua txiv tswj lub siab khov kho, tsis txhob ceeb, tsis txhob ntshai, tsis txhob quaj. Ntawm no yog neb tus tub nws txoj kev npam kev khaum xwb. Kuv ua neb dab laug los kuv yeej pab tsis tau neb, thov neb zam txim rau kuv thiab. Txij no los yav tom ntej yus yog niam yog txiv yus qhia yus tej tub tej ki kom ua neeg zoo, tsis txhob xyaum ua neeg phem, mus muab luag li los ua yus li, huab luag li los ua yus tug. Qhov no yog ib qho uas lub ntuj pom daim teb paub, yog li no luag yuav tsis zam txim rau yus. Vim thaum luag chim siab lawm, ua luag ntshav nce hlwb lawm, luag nrhiav tsis tau tus neeg ntawd tua pov tseg ces luag yuav hlawv xyab hlawv ntawv, foom tej lo lus phem phem tej lo lus tsis zoo rau tej pa xyab pa ntawv ntawd xa mus. Tej pa xyab pa ntawv ntawd thiaj li xa mus rau tswv ntuj tswv teb tswv av, xa mus txog rau yawm Ntxwg Nyoog teb chaws. Yog li no yawm Ntxwg Nyoog luag thiaj li pib sau se, pib nrhiav tus neeg phem ntawd. Luag yog dab yog xyw, mas luag thiaj li nrhiav tau yooj yim heev. Thaum luag nrhiav tau lawm ces luag twb muab lub npe sau cia rau hauv phau ntawv hais tias tus neeg no yog ib tug neeg muaj lub txim txhaum, nws lub txim yog dab tsi dab tsi luag twb muab sau tag rau hauv. Thaum mus txog ces luag cia li muab teem txim lawm xwb. Mas txij no los yav tom ntej qhia kom tej tub tej ki ua neeg zoo, sawv daws yeej meem tig los mus ua neeg zoo, tsis txhob ua neeg phem ntxiv lawm. Thaum Nyiaj Keeb qhia tag thiab hais tag li ntawd rau tus niam phauj thiab tus yawg laug, nkawd ces quaj quaj xwb tsis pom qab yuav ua li cas, nkawd tsuas teb rau Nyiaj Keeb hais tias, Ub, dab laug, kawg koj twb pab kawg kev lawm, koj pab tsis tau ces wb ua niam ua txiv los wb tsis pom qab pab lawm thiab lauj. Vim wb niag tub no los yog ib tug tub tawv tawv kawg nkaus li, koj hais los yeej tsis mloog. Tab sis thaum nws yuav tuag mob tau txom txom nyem li no, ces yus ho hlub hlub tshuav tshuav thiab. Koj pab tsis tau los wb tsis pom qab tu siab rau koj lawm dab laug, es ua koj tsaug ntau tab tab kaum koj lub sij hawm xwb. Yog li no Nyiaj Keeb kuj tau nrog lawv nyob nyob zov zov ib hmos kaj ntug, ces Nyiaj Keeb thiaj li muab hauv kev rov qab lawm. Tau kiag ob hnub tom qab ntxiv xwb, ces tus tub ntawm ob sab tes lwj tag, nws mob mob ntsaj ntsag los txog ntua thaum qaib qua thawj tsig, ces nws thiaj li tau tag lub niag txoj sia lawm. Lawv thiaj li tau muab ua dab ua qhua tag thiab coj mus faus pov tseg lawm xwb. Txij ntua li lub sij hawm thaum muaj qhov xwm txheej ntawd los mus li ntawd, ua rau cov neeg nyob ib cheeb tsam ze ntawd lawv hnov thiab paub txog li no, cov tub hluas thiab cov txiv tsev uas lawv muaj lub siab khwv phem yuav ua phem rau tib neeg ntawd, yuav nyiag luag li los ua yus li ntawd, thiaj li tso tseg tag nrho, thiaj li ua rau ib lub nyuag lab nyab ntawd cov neeg zoo muaj coob zuj zus tuaj, ho thiaj li tsis tshua muaj cov neeg phem cov neeg tub sab lawm. Vim lub ntuj nyob qis qis txoj kev npam no sai sai lawm xwb. Txoj kev npam kev khaum no mas tsis yog hais tias koj foom kiag hnub no es yuav tshwm sim tag kis, tiam sis nws yuav ntev ntev li peb plaub lub xyoos mus rau tom ntej no, mas nws mam li tshwm sim rau tus neeg txhaum uas muaj lub txim txhaum ntawd. Txoj kev npam kev khaum mam li poob los mus rau nws, vim cia nws noj kom txaus txaus kom txaus txaus lub txim thiab txog lub txim ntawd tso, mas lawv mam li rau txim rau nws. Mas yog li no peb yuav tsum tau ua neeg zoo thiab tsis txhob ua tus neeg phem ntawd, peb thiaj li tsis tau txais lub txim zoo li qhov no. Lub caij nyoog sij hawm dhau los mus tau ib lub xyoo tom qab no, txawm nyob muaj ib hnub, ces Tub Xauv Kis thiaj li txawm hais rau Nyiaj Keeb hais tias, Txiv thiab niam, kuv hais rau neb hais tias kuv xav yuav poj niam no, ua li neb xav li cas xwb? Nyiaj Keeb thiab Paj Npleg nkawd thiaj li zoo siab hlo, nkawd thiaj li txawm teb ntua rau Tub Xauv Kis hais tias, Me tub, koj niam wb yeej tos koj lo lus ko los ntev lawm, wb yeej xav kom koj mus yuav poj niam, kom koj muaj poj muaj sev nrog luag thiab. Seb koj nyiam leej twg no los yeej meem mus coj los nawb mog me tub, koj niam wb tseem nyob rau ntawm no, wb yeej yuav tsum pab nta kom tau poj tau sev rau koj xwb xwb li me tub, txhob poob siab. Yog li nyob rau lub sij hawm ntawd xwb ces Tub Xauv Kis thiaj li txawm pib mus tham hluas nkauj. Tub Xauv Kis txawm mus tham tham, ces nws txawm mus tham tau ib tug hluas nkauj uas nws nyiam nyiam kawg nkaus li. Thaum uas Tub Xauv Kis coj nws tus poj niam los txog rau ntawm Nyiaj Keeb lawv tsev, Nyiaj Keeb thiaj li mus txhom qaib los mus lwm Tub Xauv Kis nkawd tag. Thaum ntawd thiaj li tau mus ua tshoob ua kos tiav tag rau nkawd. Nkawd ob leeg twb sib yuav los mus tau ib lub xyoos tom qab, ces tus nyab txawm muaj ib plab me nyuam loj loj tag zog li. Nyob rau hmo uas tus nyab yuav los yug nws plab me nyuam ntawd, tus nyab mas mob plab heev li. Faj Tim thiaj li tau ua khawv koob ua dej rau tus nyab haus tag, Ces tus nyab mam li yug tau nws plab me nyuam ntawd no. Tab sis lub sij hawm thaum tus nyab yug tau nws plab me nyuam, ua li cas ho tsis yog me nyuam neeg tiam sis yug tau peb tug me nyuam tsov. Thaum ntawd kiag xwb mas ua rau Tub Xauv Kim tus poj niam mas poob siab tag li. Vim lub sij hawm ntawd Tub Xauv Kim tus poj niam twb tsis paub hais tias Xauv Kim yog leej twg, tsuas yog muaj Nyiaj Keeb thiab nws tus poj niam nrog rau Tub Xauv Kim lawv thiaj li paub xwb. Thaum ntawd kiag xwb, Nyiaj Keeb saib zoj ua zoo yam li tus nyab sab heev li, thiab ntshai heev li. Thaum ntawd mas tus nyab mas ib ce daj tag, nws tseem pom hais tias ua cas nws plab me nyuam ntawd ho yug tau peb tug me nyuam tsov thiab xwb. Thaum ntawd kiag xwb Nyiaj Keeb thiaj li hais kiag rau Tub Xauv Kim hais tias, Me tub, tsuaj tsuaj koj cia li puag nyab tam sim no, zoo yam li nyab ntshai heev lawm sub. Tub Xauv Kim thiaj li ncaj qha mus txog ntua rau ntawm tus poj niam. Tub Xauv Kim thiaj li tos kiag nws ob tug ntiv tes to ntshuav muab so kiag cov ntshav los kiag rau tom tus nyab lub taub pliag tag nrho. Mam li hnov tau hais tias tus nyab ib ce muaj zog thiab mam li ua rau nws tsis tshua ntshai lawm. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd kiag xwb tus nyab thiaj li hais rau Xauv Kim hais tias, Koj txiv, yog ua li cas kuv plab me nyuam no ho yog peb tug me nyuam tsov li no lawm xwb? Ua cas ho tsis yog me nyuam neeg, ua cas yuav txawv ua luaj li? Thaum ntawd Tub Xauv Kim thiaj li txawm teb ntua mus rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, txhob chim, txawm li cas los ntawm no yeej yog wb tub wb ki, yeej yog koj yug lawm. Tsis hais nws yuav yog tsov, yog dab tsi los xij, wb yeej yuav tsum hlub nkawd, yeej yuav tsum hlub kom tau lawv xwb xwb li. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd kiag xwb, Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais kiag rau Tub Xauv Kim thiab nws tus nyab nkawd hais tias, Me tub thiab me nyab, neb tsis txhob poob siab, cia kuv mam li pab. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li tawm plaws mus txog ntua rau puag tom qab tsib taug, mus de kiag tau peb daim nplooj ntsuab xiab los txog ntua. Nyiaj Keeb thiaj li txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho rau. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb kuj txawm muaj ib tug niam ntxawm tuaj txog ntua rau puag tom tog tsev lawm thiab ntag. Nyiaj Keeb thiaj li muab peb daim nplooj ntawd so zog mus rau peb tug me nyuam tsov ntawd tag nrho, ua rau peb tug me nyuam tsov ntawd txawm cia li dhau rhees txia ntshis los yog peb tug me nyuam neeg me me quav lawm. Lub sij hawm ntawd ces tus niam ntxawm txawm tuaj txog ntua, Ob, me nyab twb yug tau me nyuam lawm los? Ua li cas me nyab ho yug tau peb tug me nyuam ab mos liab ntxim hlub npaum li no na los? Mas yog peb tug tub xwb no na. Ces lub sij hawm ntawd lawv thiaj li txawm khaws tsuaj tsuag peb tug me nyuam tsov ntawd coj los mus qhwv tsuaj tsuag tag nrho. Lawv ntsia ces yeej yog peb tug me nyuam neeg li lawm tiag. Thaum no ces lawv thiaj li txawm mus nqa tau ib co nqeeb coj los mus pua rau ntawm ib sab ntug cub. Thaum ntawd thiaj li cia Xauv Kim tus poj niam uas yog Nyiaj Keeb tus nyab los mus pw nyob rau ntawd ntes taws, thiab puag muab mis rau cov me nyuam noj kom txwm li ib lub hlis tso, mas tus nyab mam li mus pw tau rau saum txaj. Peb Hmoob txoj kev cai ces yeej zoo li ntawd. Yog li lub caij nyoog sij hawm ntawd kiag xwb ua cas nyob los mus txog ntua rau hnub thib peb ntawd, nrhau plaws rau yav thaum tsaus ntuj kiag, ua li cas peb tug me nyuam mos liab uas pw nyob rau hauv xub ntiag hauv txawm cia li dhau rhees los mus yog peb tug me nyuam tsov lawm. Tiam sis lub sij hawm ntawd xwb mas peb tug me nyuam mos liab ntawd mas khov thiab tau sai kawg li no na. Thaum no Tub Xauv Kim thiaj li hu kiag Nyiaj Keeb hais tias, Txiv, yog ua li cas thiaj li zoo li no lawm thiab? Nyiaj Keeb rov los txog ntua saib zoj no, ua cas txawm siv dhau rhees los yog peb tug me nyuam tsov lawm thiab. Lub sij hawm ntawd kiag xwb, Nyiaj Keeb thiaj li tawm plaws rov qab mus rau sab nraum zoov de kiag tau peb daim nplooj ntsuab los txog ntua txheev tsuaj tsuag khawv koob, muab so tag nrho rau peb tug me nyuam tsov ntawd, thiaj li mam txia ntshis dhau rhees rov qab los yog peb tug me nyuam mos liab pw rau hauv nws niam lub xub ntiag lawm thiab xwb. Thaum ntawd kiag Nyiaj Keeb thiaj li hais rau Tub Xauv Kim thiab nws tus nyab nkawd hais tias, Ob, me tub thiab me nyab, ntshe cov txuj ci khawv koob no tsuas yeem siv thiab ua tau rau cov me tub no lawv nyob tau peb hnub xwb. Yog dhau peb hnub lawm tod lawm, ces lawv yuav rov qab txia los mus yog lawv lub cev. Mas yog li no, yuav tsum yog txhua txhua peb hnub twg, yuav tsum tau ua khawv koob thiab muab nplooj ntsuab coj los mus so rau lawv. Mas thaum muab nplooj ntsuab los mus so rau lawv lub cev lawm, mas lawv lub cev thiaj li yuav yog lub cev neeg na. Thaum ntawd kiag xwb Tub Xauv Kim xav zoj, ub, yeej yog ib qho nyuaj heev. Yog hais tias Nyiaj Keeb nyob ces kuj tsis luaj twg, tiam sis yog hais tias Nyiaj Keeb mus lawm, tsam ib ntsis Nyiaj Keeb mus hauj lwm kev deb los sis tsis muaj Nyiaj Keeb lawm, ntshe hnub ntawd nws peb tug tub lam cia li ua peb tug txiv tsov. Thaum ntawd yuav ua rau ceeb zej ceeb zos kev kub ntxhov yuav tshwm sim tuaj, ces ntshe yuav nyuaj lauj. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb Tub Xauv Kim thiaj li rau Nyiaj Keeb hais tias, Ub txiv, yog zoo li no lawm no es yuav ua li cas? Ntshe kuv yuav tau coj kuv poj niam thiab kuv peb tug tub peb yuav khiav tawm ntawm lub zos no mus nyob rau hav zoov hav tsuag lawm xwb. Tsam ib ntsis ib hnub twg es koj tsis nyob, tsam ib hnub twg tsis muaj koj lawm, kuv peb tus tub no lam yog peb tus txiv tsov loj loj ua rau ceeb zej ceeb zos thaum ntawd yuav muaj kev kub ntxhov. Nyiaj Keeb thiaj li hais rau Tub Xauv Kim hais tias, Me tub, txhob txhawj, kuv mam li qhia zaj txuj no rau koj, koj yuav tsum siv tau xwb xwb li. Thaum ntawd kiag ces Nyiaj Keeb thiaj li qhia tsuag tsuag nws zaj txuj tag nrho rau Tub Xauv Kim. Tub Xauv Kim kawm tag nrho, Tub Xauv Kim siv no ua cas tsis leej li. Qhov Tub Xauv Kim siv tsis leej vim nws yog ib tug tsov xwb. Yog li no Tub Xauv Kim thiaj li siv tsis leej rau nws cov me nyuam. Thaum ntawd Tub Xauv Kim kawg lub tswv yim lawm, ces Tub Xauv Kim txawm quaj quaj kua muag ntws si. Tub Xauv Kim thiaj li hais rau Nyiaj Keeb thiab nws niam nkawd hais tias, Niam thiab txiv, txawm li cas los ntshe koj nyab wb yuav tsum tau mus xwb xwb li. Cia koj nyab nyob puv hli, ces wb yuav tsum tawm hauv lub zos no mus xwb xwb li. Muaj sij hawm caij nyoog peb mam li rov qab los ntsib neb dua. Tiam sis ua ntej uas peb yuav mus txiv, thov koj pab tis peb lub npe rau kuv peb tus tub tso. Nyiaj Keeb lawv pab niam txiv tub thiaj li sib qawg quaj. Lub sij hawm ntawd Nyiaj Keeb thiaj li hais rau nws tus tub Xauv Kim hais tias, Me tub, tsis txhob quaj mog. Wb ua niam ua txiv tseem nyob rau ntawm no. Yog koj yuav mus kom tau xwb xwb li no los, cia koj coj me nyab nej mus nyob kom muaj zoo chaw tso. Muaj dab tsi xav tau kev pab dab tsi, ces los nrhiav koj niam wb, wb tseem nyob rau ntawm no, wb yeej tsum pab kom tau nej pab niam tub xwb xwb mog me tub. Cia kom txwm hli tso, kuv mam li hu nej sawv daws plig, thiab mam li tis kom tau peb lub npe rau peb tug me tub xeeb ntxwv ntawm no. Yog li lub caij nyoog sij hawm ntawd xwb twb nyob nyob lawv mus txwm hli, niam txiv laj mej pej xeem sawv daws kuj tuaj koom rooj plig nyob rau hnub ntawd thiab. Nyiaj Keeb thiaj li txawm muab peb tus tub ntawd hu plig thiab tis tau peb lub npe rau peb tus me tub ntawd tag. Nyiaj Keeb kuj tau hais rau cov niam txiv laj mej pej xeem cov kwv cov tij sawv daws hais tias, hnub no yog ib hnub zoo tshwj xeeb, hu plig rau Nyiaj Keeb peb tus tub xeeb ntxwv, thiab ua ib pluag noj pluag haus no hu sawv daws tuaj ntawm no. Nyiaj Keeb muaj lus tseem ceeb yuav qhia thiab yuav hais rau sawv daws paub. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li hais rau sawv daws hais tias, qhia rau sawv daws paub hais tias hnub no hu plig noj plig tag, ces nyob li ntawm Nyiaj Keeb tus tub Xauv Kim thiab tus nyab yuav coj nws peb tug me tub xeeb ntxwv, lawv yuav tawm thiab yuav mus nyob rau qhov chaw tshiab lawm, lawv yuav tawm tsev lawm no. Thaum ntawd lawv thiaj li txawm hais tias, Ub, yog ua li cas nej muaj peb niam txiv tub xwb, ua li cas neb tus tub Xauv Kim tseem ho yuav tawm tsev ua dab tsi, ua cas ho tsis nrog neb nyob? Neb los twb pib laus zuj zus lawm thiab, ua li cas neb tus tub ho tsis tu neb rau yav laus? Nyiaj Keeb txawm teb ntua mus rau cov kwv tij hais tias, Sawv daws tsis txhob xav li ntawd ko. Qhov uas hnub no Nyiaj Keeb tso nws tus tub tawm tsev twb vim yog xav kom nws tus tub yog ib tug txiv neej yawg tseeb tiag, kom nws muaj tsab peev xwm khwv tau rau nws noj nws hnav nws haus. Yog li lub sij hawm ntawd Nyiaj Keeb thiaj li tso cai cia rau tus tub tawm tsev. Yog li lub sij hawm ntawd xwb cov kwv tij kuj txawm nug ntxiv hais tias, Ua li no tub Xauv Kim nkawd ho yuav tawm tsev mus nyob rau qhov twg, thiab yuav ua quaj tsev qhov twg rau nkawd nyob? Thaum ntawd Nyiaj Keeb txawm teb thiab hais rau cov kwv tij hais tias, tub Xauv Kim nkawd yuav tawm thiab mus raws cov neej tsa, yuav mus nrog cov neej tsa nyob. Lub sij hawm ntawd xwb cov kwv tij yeej tsis pom zoo, tab sis Nyiaj Keeb hais rau lawv sawv daws hais tias, Nyiaj Keeb twb txiav txim siab thiab nws twb pom zoo lawm, ces thov kom sawv daws tsuas pom zoo nrog nkawd, zoo siab nrog nkawd xwb. Yog li lub sij hawm thaum lawv muab rooj plig ntawd noj tag, tub Xauv Kim thiab nws tus poj niam nkawd yuav coj peb tug me nyuam ncaim mus. Tub Xauv Kim thiaj li txawm los mus qawm liag nws niam thiab nws txiv. Tub Xauv Kim quaj ua kua muag ntws si. Tub Xauv Kim thiaj li txawm hais rau nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias, Niam thiab txiv, tshuav neb lawm xwb, neb los kuj laus zuj zus lawm thiab, yog kuv mus lawm, yuav tsis muaj leej twg pab neb ua qas ua num, neb ob tug laus xwb, neb khwv tau li cas los noj li ntawd. Cia kuv coj koj nyab peb mus seb peb ho mus nyob rau qhov twg, yog peb mus nyob ruaj chaw lawm, kuv mam li xa xov ntau xov los mus qhia rau niam neb paub nawb mog txiv. Nyiaj Keeb txawm teb hais tias, Ua li ntawd me tub, mus tom ntej koj ib leeg lawm xwb yuav tau xyuam xim nawb mog. Koj nco ntsoov hais tias koj tshuav ib pab niam tub, koj yuav tsum tau ua tus tiv thaiv lawv thiab saib xyuas lawv kom zoo. Koj yog tus txiv koj yuav tsum tau mus nrhiav los mus rau lawv noj, nrhiav los mus rau lawv hnav, tsis txhob pub lawv tshaib lawv nqhis nawb mog me tub. Nyiaj Keeb hais li ntawd tub Xauv Kim thiaj li teb hais tias, Ua li ntawd txiv. Tub Xauv Kim thiaj li txhos caug ntua rau hauv av pem Nyiaj Keeb thiab nws tus poj niam nkawd peb pem tag nrho. Yog li no tub Xauv Kim thiaj li tau muab hauv kev coj nws pab niam tub, lawv thiaj li tau tawm hauv Nyiaj Keeb lawv lub zos ntawm no mus lawm. Lub caij lub nyoog sij hawm thaum Tub Xauv Kim tau tawm hauv lub tsev no mus, thiaj li tseem tshuav Nyiaj Keeb thiab nws tus poj niam uas yog Paj Nplej nkawd ob leeg nyob kho siab khuav lawm xwb. Lub sij hawm thaum tseem muaj Tub Xauv Kim nyob, kuj puas siv hais tias txhua yam txhua tsav kuj nyob sov siab hlub, tab sis hnub uas tsis muaj Tub Xauv Kim lawv pab niam tub lawm, ua li cas lub vaj lub tsev yuav nqha nrig xwb, zoo yam li lub vaj lub tsev mas nim loj loj dav dav nim ncig tsis txhua li. Thaum ntawd Nyiaj Keeb xav twj ywm kua muag ntws si los kav liam puam chawj, yog ib tug me tub uas Nyiaj Keeb khaws coj los mus tu ua nws ib tug tub, mloog lus thiab txim txiaj tshaj plaws. Thaum ntawd Nyiaj Keeb quaj quaj ces Nyiaj Keeb tus poj niam uas yog Paj Nplej thiaj li txawm hais rau Nyiaj Keeb hais tias, Koj txiv, koj tsis txhob quaj, koj tsis txhob tu siab. Txawm me tub Xauv Kim nkawd mus lawm los cia kuv mam li yug ib tug me tub rau koj thiab. Thaum uas Paj Nplej hais li ntawd rau Nyiaj Keeb, thiaj li mam ua rau Nyiaj Keeb zoo siab zog. Nyiaj Keeb thiaj li rub rhe nws tus poj niam los puag rau hauv xub ntiag. Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais rau nws tus poj niam hais tias, Ua li ntawd nawb koj niam, koj yuav tsum yug kom tau ib tug me tub rau kuv, mas kuv thiaj li yuav zoo siab. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Nyob li ntu no ces kuv muab tham coj los cheem cia li no ua ntej tso. Peb mam li soj qab taug lw mus mloog txuas ntxiv nyob rau ntu tshiab tom ntej no. Tseem yuav yog ib ntu tham tau lom zem, yog ib lub ntsiab lus uas zoo mloog muaj ceem kawg nkaus li thiab. Es yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias thaum ib tsoom mloog sawv daws mloog tag lawm, sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam li sib ntsib dua. Ua tsaug ntau.